parhabut miroha asa takuk kama parminggota dibagas sadarion dibagas ni keluarga marpaung penatua marpaung nong jumul dia tuhat tador salud keluarga di som ya salani ador so tabuka tabuhai parminggota tapaho omar hatta dia dokan di debata tapau tuje rohat tahu martangi yang mahita di bagasan rohat tadi. Marede mahita himne GKPI Yesus Tuhanku. Marende mahita siap buku nomor 222 ayat 1 ayat 2.
debata ama dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guar ni Tuhan di porbadia nama no palangit dohot hanon. Amin. Ay marngulu do hatani debata jala mapakkorhon jala tumajom siyan na sa podang si dua baba jala terus do sirang hosa do torti ring do huto na laos dihumi do na sinakap do na pinigil ni roha. Haleluya. Tuhan debata amanami hodo na mga rajay dohot manugunugu hami marhite-hite tordini asa ukap rohanami manangihon dohot majalo hatami sa iswaton jala sahap pemahatami tu bagasan rohanami asa say dipay barong ulunami gabe marparbuehon habadiaon hatigoran dame dohot hasunangan marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si palua jala si tubus amin. Amin. Wede nomor 20 ayat 4 jamita di paninggot tadi bagasan sadarion imanatar surat di sada Korintus bidusada mamuka maisian ayat 10-an sahat rodi ayat 25 asa tabuka ma di delta manangan roi tabe asa tajahama marsikat soring songonoma hatani debata isi ai hautodo hata natarimot tu silangi birohani akan alau mago alai hagugon ni debata dihita nadapotan haluaun ai naga surat do wagohon halisuhon ni nagisu jaga lolokon rohan kamau di dia ma nabisu di dia masih foto surat di dia ma parsinabul di tanohon daga behautohon habisuhon ni portibion di wahid debata ai mangiuton habisuhon ni debata dan dada portibion di debata mahile dalam habisuhon gawe di halamohon di debata maparuang akan asasere marite jamita hautohon ai namangido tadda do akahalak jahudi jala mangadului habisuhon do iya halak inani alai Kristus nakasilamido jabi taron amin
Pasiga panduli di anak Yahudi, auton di Siberian. Alai diakan natarjowi nang Yahudi nang Junani gabi hagugur ni debatado hot habisuhon ni debatado Kristusi. Alai bisu do auton di debata asa akajomai, jala umuko do hagaleo di debata asa akajomai. Olak ni dosa hakna martua kana manangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin. Tauduti marede sia bukwede nomor 242 ayat 6 tot ayat 2 sa hita di tonga-tonga ni ngulutta siganupari siala ni tatoputi madusatta tualupan ni debata martang yang namo mahita di bagasang rohat tabi. Dosa ni nasa manusia jangan di papatarhodo hasisan ni dosai marhite-hite Yesus Kristus anakmu nasa sadai Tuhan nami urupi jala asi maroham dihami asa positutu jala porsea nami di hasisan ni dosa nami asa mangulu situtu hami di bagasat dami maradopoko dohot dongan nami alito di porbadia sodangi maroha do pikiran nami asa unang ganggu roha nami di holong ni rohami jala margugu hami mamulahon hobar tulong ni roham upasahat tami matuhoro hanang torti nami gabi pilihan na bangulu na badia na sangap di bagasan Yesus Kristus Tuhan jala si balua hami amin baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa Roma hamu tuau hamu akan naluja jalan asorat asa hupas onak kamu jako kamu mau gakku marguru mahamu tuau aina lapuk doau jalan aseret marroha asa dapotan hasonangat to dimuna ai labok doau gakku jalan yang dohot nahu paposatu hasangapom ma di debatana di gijang amin.
Marete hita siap buku nomor 510 ayat 2 dohot ayat 5 patik palimahon 1 patik pasapuluhon. Patik palimahon iko pasangapomo donatorasmu asa mertua ho dalaliling mangulu bitano nan lehon ni Jaboba di Batam diho. Patik paunopon unak ko mamunu, patik papituhon unak ko mangalaku, patik pawaluhon unak ko manako, patik pasiyahon unak ko olo makatidakon hata na sututu maralohod dongatsolma, patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongasaripe ni dongammu, manang naposo na bawa, manang naposo na buru-buru, manang lubuna, manang kudana, manang diape ugasan ni dongammu. So manima atik ni batanong jahon tutong ramang idugugo mahita tutuhan di bata. Ale Tuhan di bata, saya pagbugoy mahami, mangulahon ang parto pagigmi. Amin. Tabi majo, ete puji-pujian siang seksi perempuan. do
dakko maha porsiaw tay songon na hitan dakko ni dongat ta sa porsiaw di portibion rap madok mahita au porsea di bata Jehovah ilo ama barbugo na suatu dusan na manopalangit do tano au porsea Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai imana tinubuhan ni si Maria nagadegaya siyato di korbadia adorang suabubuan ilo tuhatan namanaw na berli di panguman ni Silatus nama tetap baca beribana di hau pinosilang jala tuat-tuan maturug ng itanong namulak maholo di hari patuluhong namanay susundo lahu drusya minibata Jehovah amanay parbuko na suatu dosani isi maibana may mamulak suho tutanakon mamuhunga na mamulo na mate au porsea Maria jalan sadaulia Maria kuliah atau panjang Kristen akan Maria do dia sami dosa do dia tai namando mulat mahul suud dari harap na mate do dia muluan na sora sudah amin. Tapi dia maju di pujian siang por ama judikat
Rapol Jesus, Jesus, Bos Toro aqui disi, Rapol Jesus, titing mga berita jemaat di minggu sedarion ima tanggal 7 Maret 2024 umum goar di minggu sedarion ima namar goar okuli artinya mataku tetap terarah kepada Tuhan. Nah pada statistik na mengikuti ibadah minggu na lalu buhay tabereng biyak ka acarata. Na patulun berita jemaat jemaat na meninggal pada hari Kamis tanggal 29 Februari 2024 telah kembali ke pangkuan Bapa di surga amang penatua doktorandus besar Marbau MM opung nisi atur tutup usia 57 tahun kiranya seluruh keluarga tabah dan diberi penghiburan dari Tuhan pada saat ini dilaksanakan di Bagasatikyo talasanahod do permingguan na pinatupan ni Kuriata ima GKP Kota Siworong. B. Anak lahir pada hari Sabtu tanggal 24 Februari 2024 telah lahir seorang putra pada keluarga A. Tukatorok Inang Boruhombi gelar Ahmad Tania dan anak nasorangi di Bagasan Kaki Pasuk do. C. Kebaktian sektor termulai hari Kamis tanggal 7 Februari 2024 perdana kita memulai pertanyaan di gereja GKP Kota Siworong masuk pukul 20 WIB. Pamulateo, nomor dulu. Ucapan terima kasih dari NN. Mohon doa kiranya Tuhan ikut campur tangan dalam menyelesaikan pergumulan di tengah-tengah keluarga mereka sehingga mendapatkan solusi serta diberikan kekuatan dan kesabaran serta kesehatan di tengah keluarga. Pamulateo di Pasahat Puria gudangna Rp200.000. Nah paduahon Pamulateo sian NN kantong persembahan gudangna Rp50.000. Nah patuluhon Pamulateo sian NN kantong persembahan gudangna Rp50.000. Nah papaton ucapan syukur dari keluarga Ato Gatorok Boru Hobing Pardadanak Nasora gudangna Rp200.000. Nah ponopon ucapan syukur dari Parida Geo Paninia Sinaga putri Bapak Penatua Dr. Andus P. Sinaga MSc Inang Boru Rajogugu mengucap syukur atas berkat Tuhan yang diterima dalam pekerjaan di Jakarta. Semoga Tuhan selalu menyertainya dan diberikan kesehatan. Ucapan syukur gudangna Rp400.000. So lima jo titik namasa diureta doh na si pamasota titik kenengro tapau tu marohata tapaho marohata tapase marohata tu adupan di bata martamiang mahita ibaga
bagasan rohat tabib. Ali di bata Jahuba amanami na marhabangsa di benua gijang. Puji-pujian hamulateon di pasahat roha nang pikiran nami. Daging nami nang topi nami ali Tuhan di babasa tikyong. Ala di utoro pe hosa haguluan di liokor pe dihami hai pason roha di siap bagas nami be. Rotu bagas nomor 2 nomor sangapun ali Tuhan. Ima napatupahon per minggu nami di minggu sedarion ima minggu okuli. Ali di bata Jahuba amanami mau lihat do pasaton nami to rupangmu. Aladingkan di basam do kasih roham ali Tuhan. Ali di bata Jahuba amanami nunga pungu han isonalai Tuhan ruas. Biarkan nau maju apa matang nami. Danak satu nama gudang ali Tuhan. Nungahu puji hani homar hite ede puji-pujian. Nungahu puji hani ali Tuhan sian nasa rohanang pikiran ali Tuhan. Merlepitangan duhami torupamu. Ai horo de batana manotong rodi seliling-liling na mangulu duha ali Tuhan. Diaka nama kapusi ali Tuhan. Di sana ni Tuhan mangidorohami tu rupamu na bediai. Mangidorohami tu wasom na guguya di Tuhan. Tutod di perbadiami. Asa dihami akan atoras ni anak penami. Leho dihami di Tuhan hai pason na siyako. Leho gugu dihami di Tuhan. Pada pramaran na partodiyo terlumawi dihami akan tua nang batua pamatangna. Nunga jujut tamali Tuhan gele dari nabi. Nunga jujut tamali Tuhan luba ala ni hatuau. Alena pos doho nami. Horo dari bata na mangalehoni di tengah-tengah nami. Torangi pikiran nami Tuhan. Leho dihami gugu na siyako. Nalaho mangalehon akapuda na turu tuak kapupar nami. Nang tianak ko nami. Lehong kuasomi asa terjalo anak konami poparan nami akapuda na naik sepasotom nami tu anak konami. Ali di bata amanami kami akan atoras ni danaki oleh Tuhan. Pasu-pasu pikiran nami, pasu-pasu roha nami, pasu-pasu tangan nami, pasu-pasu naniule di tangan nami. Asabuya oleh Tuhan anak konami huba bulu-bulu kami. Asaboy ali Tuhan ubutuhi kami akan narekot di ngoluna ketik naneng roh. Nang anak nami dia kapar sikolan siat paut satu perguruan tinggi. Lehon bisuk boh habis taran. Nang pinasahakmu pangiduan nami somong pangiduan ni Raja Salom. Nah pos dua Tuhan lehon omu habisukun habis taran. Dia ka anak nami ni lagi parsikolan. Dina daw nang dina zono totong le padaw pamaran ideding nang partodiona koma na majuleni lah kanina sida anak konami ali Tuhan nang anak konami ali Tuhan dia kanang tamat sian parsekolahan patudu ali Tuhan perkerijuan na tamat nang anak konami dia kanang tang pamatang ali Tuhan patudu sirokat itu dina. Nang anak penami dia kanau marhasohotan lehon hagabiyun nasihat oleh Tuhan amin. Ali Tuhan napos doa nami napasahatong mudo tanggiduan nami tangian nami ditikina. Ali di bata Jahuba amanami titing lihubiyaw dinaw dilihokko ali Tuhan sedadanak di tonga-tonga ni keluarga atau gatorok boru hoping ali Tuhan kipas do dadaki ali Tuhan ala ni ali Tuhan totong doa mangido ali Tuhan pergugui na torasna ali Tuhan dinalahu pamulu dan danak nau pinalumihom nau pinasahakmu tu keluarga ali Tuhan nang dadaki ali Tuhan totong padau persahiton permaran ni daging asa marahai pason iburi magodang tiki nali Tuhan. Ali di bata Jahuba amanami
dinain patupaon ni huriamima pertaniangan di sehari seminggu ali Tuhan alanya li Tuhan nami ali Tuhan paingot tami tutuki rohan nami ali Tuhan asa dohot tami asa ringgas sama ali Tuhan nalahu maturuti pertaniangan na pinatupan ni huriami setiap hari kami sama Tuhan unang baik kami Tuhan medeli paingot kami Tuhan horo debata na mangulu rodi sa lilim ni lilingna ali Tuhan debata Jehovah amanami di bagas setikyon nunga di jalo huriami hamulateo siang kuasmi ali Tuhan nami di parlumubi ali Tuhan di NN dilihat koro hakipasong koro campur tangan mengiring-iring nasida di ngulu di nasida di Tuhan siapare na pos dorohana di Tuhan horo totong tutuna mangali hong kekuatan kesabaran dohot hakipasong di nguluna siapare jalan di Tuhan mauliati do nasida matuk mauliati tu rupamu ala dengkan di basam dohot asi ni roham songsongnya di Tuhan sian in nonem na mangalehon persembahan oleh Tuhan di tonga-tonga ni huriami madok mauliate turupamu mangido gugum asi ni roham iring-iring na sida di perguduan na pasu-pasu na sida marhite tanganmu naguk kuasaya oleh Tuhan nami soksonya ali amang debata amanami di keluarga atau katorok inang merohoping tiap kaperdeda tutuna sorangi nunga di pasahat hamolitonna turia mele Tuhan pasu-pasu me na pinasahakna tua rupamu na benai di bagas atikyon mertungu do ruas ni huriami di bagas na mertua na marsangako na Tuhan ima na patupahon permingguan siang huria di kabei kota Siborong di siala nang dia nakpose dan nakosom sian tonga ni huria beli Tuhan ima pinatua Dr. Andus B marpau ngani Tuhan nunga moro ni Tuhan bilangan ni naposomi nalahu manaburuhon hatami di tonga ni huria beli Tuhan na moro bilang-bilang ni pinatua ni naposomi dinalahu mangapuli at kapangapulion dia kanarikot tuak karos mo ni Tuhan na dihamlet ng gonan ni Tuhan dan tersaluhami dihamlet ke pinatua na tinalingkod ni doman nami pinatua ali Tuhan perguguy hami lehon gugu tuhami ak ka pinatua na tinanggol na li Tuhan nami asa marguguy hami li Tuhan manaburhon hatami di tonga-tonga ni ruasmu asa tersalu na sida li Tuhan hatami di ngulu na siya pare song-song na li Tuhan di keluarga inang borlo panggal opung di si atur boro li Tuhan ima di na pada terteding ni amanami situa be perpau kali Tuhan lehot di nami li Tuhan gugu na siya ko apuli rohan ng pikiran na sulupot ini mencongjongi daging ng pamatang na ay hodo Tuhan pangapul na sumurong di ngulu nami siya pare hodo pangaluluan nami siya pare hodo ni Tuhan debata na mangulu di ngulu nami siya pare napos doron namin ni Tuhan na apulang mudo ina na magkahuluhod pinatuan niya ni Tuhan lehong mahay pasong lehong kadyang nyumur tuntik ka ng rob unang loas tumatanis unang loas gawililo ni Tuhan dumoy iwana marlompitangan todo pa mo asa tontong diingot hodo debata na buk kuaso di gulunan ni siya pare songsoni anak kon na ni Tuhan na limahalak na tinadikon ni naposomi pinatuami ni Tuhan lehon hay pasong pasu-pasu na sida tutiki na negro ni Tuhan na padahal parmarani daging na pertutian ho mana bajuda di lakana aliri bata Jehovah amanami homa ali Tuhan na mangalayon gajag niumur tuaka anak kon ni amanami nang marujungon ali Tuhan lehon si gajag niumur tutikim ng roh judul ni pasu-pasu ali Tuhan dia kanau perkerjaan na dia kanau marhasohotan ali Tuhan lehon hagabiyo
dia kenang tang pamatang nali Tuhan anak pun ya manamion ng modingon lehon sirokat ito dina ditikina dia ka persikolan nali Tuhan lehon pisut do hapistaran nali Tuhan dia ka anak kon na dia kanang tama sa perkerjuan lehon perkerjuan na tama ditikina ali Tuhan napos dorohan kami ali Tuhan nunga mangelek kami nunga masopa kami maropitangan perhide tangiang na di bilas detikyo asa lehon mo matugelwarga na siya dikon ya manamion Pangiluan na ditikina asa martedda me tutu dipudian ya manamion pasu-pasumi tugeleng na cukuporan na tuan lima adat partu hapata kon nami lehon dia na sida di Tuhan bos ni roha terlumobi dia subuton lehon dame na siakko lehon las ni roha dohot ari na tiur ari na dengkan asa mardalan ulauni di bagasan dame dohot las ni roha nasyak oleh Tuhan nami dinalahu pataroh kami oleh Tuhan tuinganan peradianan persekokinan amanami pinatua be marpau oleh Tuhan pasau jala patulus terlumomi di keluarga natina di konna nang anak dinasida sude nang keluarga asa lehonomu gogo di pamatang nang di pikiran na asa tercalon nasida di Tuhan pertinading ni pardagingoni di gulung nasida ali di bata jauh ba manani na orang sikuk dohani mangido to dupami alay na di botohora di Tuhan nareko di gulung namion nalihonom muda di Tuhan tuhami gaduk mersedesena akan nareko di gulung nami na pos doruana di Tuhan pasahatom muda akan nareko di gulung nami di tikina pas-pasom dohami di akan gulung nami di tikina hatam na neng tolohas di tengah-tengah nami marhide na pinasahan ina posom mali Tuhan buka roha ng pikiran nami asa tercaluhani hatami di gulu nami asa buyudaw kami di gulu nami siya pare ali di bata Jehovah apa nami na jujud doha mali Tuhan mengulaw na hurang maradupok kami jolma terlumobi maradupok ko marpamwati maroham diak kahahurami nami dinanay manono hatan ni bata tapara ni rota marente maita Kata ni debata nagabihujahan di parminggota di parmoding ni Opu Arthur Doli marpaungon marhite turpuk natar surat di pesalmen saplusia mamuka mensian ayat 8 ayat 15 pesalmen saplusia ayat 8 ayat 15 asa tapai uti hukma di bagasan ruat tabi songroma tar surat di sini sudenggado patik di jahuba tahu si pasabam roha si tongdo panidanion di jahuba di pabisuk do natubuk marroha tigordo patik di jahuba akasi palas roha pitado pati di jahuba di patiur do parnidaan pitani parsobao tu jahuba do nahotok-tok asitonga do aka uhum di jahuba tigor do sudina
Umarga do akaisian mas, do sian sere palaki na hurang sidudu, tumonggi do akaisian situa ni loba, dohot tanggule. Naposope dapotan si paingot do hinorhoni, godang do upani na mangarado di akai, tung isema uboto akahadiluon, sesa mado dosa akan naso huboto palua mahuhut na poson siang aka hagijangon ni roha asa unang au dirajai disipe asalias jalabotora usian pangalausion na gudangi ope salomoma roham di aka hata ni pamangaki dohok di pakateon ni rohaki tujuan ni bohim ali Jehovah partano batu aku dohok siluluon au olah idol sahana damang dainang na niolongan di bagasan tegor ni Kristus Yesus adong do jolma di tonga-tonga ni parmulon na mamereng kemajuan di teknologi gebelomos roana di tonga-tonga di pardalan yang ngurungan alay marite minggu tak sadarion di goari minggu okuli mataku tetap mengarah pada Tuhan setondo mangaranap mataku tu Jehovah indra yang paling sempurna dan paling dibutuhkan manusia ima si malolong manang mata alani mata do rodosa molo ta pakai mata tai setabi molo tung mata memang di bibilong mata lo ay dia do situan pa mata-mata ho bisa tungin na molo ta pakai mata tahun si malolong tahun olo paro dosa alam mo tapake no mata taon songon mingguta sadarion okuli tuadupan di jabata pasti dang arong dosa kita bahasa ro siri jolma memereng na dipake no matana tuna adong dialakan na dipake no matana tu ekonomi ni alakan na dipake no matana tu nasingan ujungnya Roma juga Eroha. Apalagi di partikia sonari di kemajuan di zamanon tanggunau masih malolong tai songo minggu ta sadarion ta tujuom mai olat tu Jehovah. Amin. Tapatuba per minggu di bagas atikyo na muna damang do dainang maditu do hati-hati maditu do roha sega utok-utok sehingga pikiran marsirat kita ala tabereng baknya mangmarpaungan tabereng tubudi songon dia pelayanan dari tonga-tonga di keluarga pelayanan dari tonga-tonga di masyarakat pelayanan dari tonga-tonga di huria natusido tabereng si malolong taya munadamang natabereng do bustang may pakai tua marpawon dari Roma jut neroha Roma arsak neroha sogo dak tuidar beong gabe magoma arsak neroha ale mo natabereng do tua dopan ni dewata si malolong tay tapake marupo dewata akalas neroha do nanay pasaton na di tomat-tomat ni Songolino ng pardalanan ni Raja Daud maka tidak ko manggunahon si malolong nai tuhabal gaun ni debata na marmudu-mudu ibana mulai siya marmahan satu gabi raja dang di rajumi rohana hadirion na hagogoon na yang mula damang kodayna alay saluhukna ala ni ditatap ibana do debatado na mga leoni salubna di ibana
Damang dainang na niarongan di bagasan Kristus Jesus. Ngulut tapi di tonga-tonga di Portibion bagaikan berlayar di samudra yang luas. Songon na berlayar di tonga-tonga di lautan yang luas dan bebas. Mula berlayar kita. Nakoda kalau tidak tahu tujuan kapal itu hendak kemana. Begitu banyak angin, ini akan menjadi mengganggu nakoda itu. Ay dia doror pia lugoon ngagalupang songonon. Aray malah nakoda na mengetahui arah dan tujuan di kapal laut dia. Di mampaton ibana do, alugui asasahat tujuan. Aray malah sodiak tu si nakoda itu ngolunai. Pardalanan di kapal nai. Gabi alo bulot do galubangi nang alugui. Mula so diboto laut dia arah konon na kapal nai. So manino na kita di dadasan na porsya to na muna damang do dahilan. So manino halak na porsya ini. Orang yang percaya bila membuat pandangan matanya si malolong na tuadupan di mata diboto ibana do lakana laut dia. Di tengah-tengah ni ulut tau. Molo olak na porsya mangguna si malolong lain. Tuadupan di mata di boto ibana do. Keinginan ni di mata anak. Keinginan ni di batasnya di mana? Ala ditatap do di mata. Ibaratnya kita tu anak kota muna ngadainang. Molo agak sebi-sebi si malolong kasate itu anak kota ini. Ya tu si anak kota ini, ado nani maksud nih si malolong dan sebi-sebi itu anak kota. Songonino nak kita malodok pun di mata, molo tabereng do si malolong di mata, tabodo do nanai si pangido di mata siap kita amin. Anai molo tabeisuk do pamerengan si anaduban di mata, disomai tak godang gabeliru, godang madilu, si todong dalam nabima. Namangiyo ka muna namang do daina. Mulo tapakke do si malolong tay mamereng harajaw ni debata. Boto otta malaw marsiajar. Boto otta malaw mabigay. Itu pan namasa di partikel sonare ang muna damang do daina. Dia do dah. Ada rajin marminggu aman pedatua licar marbawi abegit cepet umur kan, ada nggak muncul soal berjudo mana? Apa langsung saya nak dia lilu kita porsiok kau namun ada amal itu nama asal yang diambil dengan para lalu. Hari Minggu maragenda dope amangi. Dah mau orang nang gua, macam lancar, tatapannya semangatnya. Saluhut ruas ni gabi maka tidak konia pun ada mangkok daina. Alai tanggal 20 siang terboto nunga baru jumur. Puasa. Minggu okuli menjawab. Tabiring matuadupan di mata, tabai pandangan itu di mata. Alusan di mata mahita. Dan uporlu idihamu, uporlu dia. Amin. Zaman dainang nanya holongan, jujur lo mau marbu dumar minggu. Serta dia amang lubang kau, si matuan yang marbau. Lalu 22 tahun nama ada, 22 tahun. Silat do rumah nunggu. Lomar minggu. Ditunggu-tunggu. Ala nung laguan na. Ang guhitay si manugo na poso-poso na pinalinca energi. Tottu hatane de matama tapake manuguhita. Lao mamuji de bata tutunga di bagas joroi. Anong gambaran songono na muna damang lupay? Ibaratnya silat doma. Setelah yang do amang lubang kau. Roma silado, capek kali lah bau pun. Umurmu pun sudah tua,
torso majahe bibel di jabu ari mengumur hatu gereja magbigay barita ni Tuhan iyo marite jamita habis si pariomu benunga dan dibigi hobi manang jamita di parjamitai ibarat na di roko silat doon sumuni si malolong mo pinang bubi mameri huruf yopung kacamatamu benunga kabur opung buru bulus matiru unak pada macah be olam mabigi ima dang bubi hubereng marabon si malolokku sat uban si majujukku ane tong doi paduke tidak ah dan yang tu sio yopung beta waktu gium waktu parmingguan so ini lucu titamu nadamang dok daina suku-suku tita isi mana marsa rohana dung mula sen gereja mana isi mana marsa rohana dung mula sen lapo tidak pernah orang pulang dari tengah gereja ibadah marsa rohana jadi dia lusio pungima pahupunai buti dia amang saya dia orayoa umar minggu buat maju goni nih pudi-pudian goni dia pungima na birongi isi maju aik tu bagasan gonion olopung di sidung di siu buat tu sodna mangga olopung di sietong di si puno aik itu goni sampai gok itu hukma tidak potong nopung nih film neam dia doa yang hukung nggak bisusir itu toro jelas tuh di bagasan goni pasti bosor nih awalnya tuh saya lain nopung naon lah musim mana dapat tuh tumualan di tahu ibarat tempat curigok kita di bawah punon ibu musim saat tujuan nepung naik dan dong 10 meter jaraknya nggak bisa lagi sen guni dan bodohnya kau suruh aku bocor ini songoni dupung songoni nang tu gereja ya ida kok dengan lapat aku lalu tu marminggu ala orang parbinegi aku dan boi bawa bigi jamida di perjamida ala naraput si malolok ku dan boi mecah songoni donang aik nanisi unak kaning guni narotak nak kaning disiho aik 2 hari ya bias tu aik bias tu manang daun guni songoni donang am pangalahok ku na soture di tiki ujud di aposokku rajina o majahal kitab jadina o majah ete rajina o tu parmingguan tangi hau di atani de mata dosa kipe songon narotak di goni nak kaning lambat laut lam ias dua dopan ni di mata ino ngolutta di bae di mata patik marite si Musa di bae Bibel nagabi acuan di perdalanan ni ngolut tahun bahasa kali susah bita nggak diatur bahasa kali susah bita nggak dibayar penunjuk Allah bahasa kali marhui dope bahkan madili dari tonga-tonga nih ngulung tahun ngarong aturan dibayar di mata